ngoba siyazibona izinto xa sisuka kwi-groove nayo uvela ungazi nobunxilile nandikhumbuza komnye unyaka ndisuka kwi-groove. Another story. Ndithi nxa ndisuka kwi-groove ndidibane ke nentombazane eyayintle kakhulu. Uthi uBeyonce nam sendithe siba kancinci yabona, ndandisele straight kakade bendiyolala. Hayi ke nyani ndiqonde ithi ndibonga ithuba kule ntombazane mani yabona, imile nje futhi ime apha ngakwi-Apollo and kukho inyanga yabo, ime apha ngakwi-street light. Hayi nyani ke sha ndiye kuyo ndifike futhi ndiyibulise. Xa ndiyibulisayo yeyi ndinothise mani akho lwimi ingalithethiyo, alikho ulwimi ingalithethiyo. Yeyi futhi xa ndiyibulisa ivume ngawo onke amalwimi, futhi xa ndiyithethisa indivezela uba onke amalwimi iyakwazi wathetha. Qonto okay, hayi but ndingayihoyi loo nto leyo. Anyway, ndizicela igama lam, introduction mos. Okay, ndibonga ithuba kakuhle. Okay, naye ke abe ezicela ubuhlala phi, then andinike i-gold card athi if ndifuna ubunyutywala ndingahamba ndiyoswipe ndixele nepini. Yimadoda ndiqonda ayibundi welwa yintoni esandleni ingaba ngamawethu okanye hayi nyani lakhle le ndawo ndisuka kuyikwalapha kufitshane. Hayi ndikhawuleze ndileqe ke ndihambe ndiyoswipe apha ubunyutywala. ipopile nje ayigame nyani ndiswipe ke ndibuye nawo. Ndifike futhi esekulandayo sandilindile ade yena ebengafuna ungena ke phaa, ndingabisabuza uba hoye engafuna ungena. Okay, sihambe soyi-2 sithi apha ekuhambeni soyi-2 andizibuzi uba yena ebesiyaphi. Uyayibona khandi besambuza uba yena ebesiyaphi, khandi besabuza nto inintsi, mna ndibona ilakhe mos. sobubuza into eninzi, sobubuza into eninzi for nini. Athi mandihambe ndiyobona apha ahlala khona yabona, ndiqonde nam ndiyarhala nyani ke ndibona apha ahlala khona. Hayi sihambe nyani kusebusuku zileqo 1 phaa ebusuku siye nyani abahlala khona. Xa ndifikayo efondini eyi nyani yindlu leni intle yacaca yiledi. Kanti kuzoba mnandi la ekhaya. Xa sifika phakathi nyani siyancokola ke kumnandi kuyilaa nto. Yeyi ndiyabona nam hayi sesisemathandweni nyani ngoku. Xa sifika phakathi athi mandikhululeke, andikhuli ndandinxibe like bokuformal ndandinxibe formal. Thini kanti la mina usuka kwi-after tears kanti andikhulula ibhatyi leyo ayixhome phaa phezulu entla phaa, andibona sinokubana ndamkelekile ekhaya. Njayekema wadla ungaqala anditshilize ke like yabona abe romantic, anditshilize ndiyowela phezulu kwebhedi ngomqolo. So yabona mqolo funeke ndibone lo Beyonce wam mani. Hey ndithe ndizajonge leyo wavele wakhupha imehlo. Ndithe ndizajonge leyo wakhulula ingalo. Hayi bo, andiyahleka. Hey intsena ahleka ngayo like ingathi nesikhwenene like ifane. Hey nam ndiyoyinga ndiyabona uba hayi mana ingomntu lona. Ndithe ndizajonge leyo wakhulula umlenze. Hey kulapho ndakhuza khona apho ndathi no semkaphi ngqondo. Kulapho zemkakhona yebafo uthi kwaphela kwathi tu utywala enhloko ndizofafa ekuseni. Baba mamani hayi mani ndiphi napha na ndithi ndisothi ndithi yimadoda ndisegraveyard. Ndithe ndizothukaleka ndisegraveyard. Hayi bo iphi ibhatyi yam ke xa ndisithi hayi bo iqhonye emthini. Yimadoda ndiphi napha ilanga ngoku selithe ukuphuma kancinci but kusekuseni lani bakusehlotyeni. Uzothini ebantwini yimadoda uthi ukuthi ibisisithunzela mani esi yini kodwa bafo sawukokile yini sokulife soyibona ngamehlo. Ukuthanda izinto ukundifuna ukuthi andisanqweneli uba nguwe efondeni sakuyika kunangoku ubonga ithuba kwintombazane ebusuku abona kakubi.